Oke, kembali lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususnya pencinta misteri ya. Tolong bantuannya untuk ya, dukungannya untuk di channel Kenal Misteri. Ini kita ada di lokasi pemakaman di desa SPG. Menurut warga di pemakaman ini ada salah satu makam yang digali. Apakah sengaja dan tidaknya itu ya buktinya mereka menjaga kuburnya ini melihat bahwa kuburannya ini lubang ya, lubang di tengahnya. Tidak tahu apa maksud dan tujuannya. Intinya mereka menggali kuburan ini di saat malam Jumat. Oke guys, ya auranya sangat panas guys. Teman ini. Oke guys, gitu. Oke, ini ada ya pemakaman salib guys ya. Oke, kita zoom. Ini di sampingnya ada kebun jagung guys. Wow, auranya panas guys pemakaman ini. Oke, kita sambil keluar guys. Nah, ini jagungnya guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, ini di pinggiran perkebunan guys, sana kebun guys. Oke, kita sambil keluar guys. Kita mau masukin tengah-tengah makam kan tidak ada izin ya guys. Nanti takutnya disangka kita lagi menggali atau bagaimana. Itu takutnya guys begitu. Jadi kita cukup ambil gambar lewat pinggir-pinggir aja guys. Oke, ini salah satu kebun jagung. Oke guys, kita menuju keluar guys. Oke, sebelahnya sini ya sawah guys ya.
Ya ini guys. Gelap. Astagfirullah. Apa itu? Suara. Suara. Oke guys, kita hampir keluar nih guys. Kaki kayak terasa. Oke, kawan-kawan guys. Sana. Oke. Kita sudah keluar guys ya, khususnya ya astagfirullah. Udara guys. Oke. Kita akhiri saja, kita off. Oke, terima kasih banyak, khususnya penunggu makam ini guys. Jangan tersinggung atau bagaimana. Saya akan mengirim doa untuk yang penunggu ya, yang tersinggung. Mulai kita kirim doa. Saya kirimkan doa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Oke.